Kutsun siia kaks järgmist lavale tulijat, kellega asume siis hoogsalt pensionipõlve planeerima. Killu Kolsar, arengutreener, koolitaja, ettevõtja ja inimene, kes aitab luua siis sellist eneseteadlikumat elu. Ole hea, tervitame Killut. Ja temaga koos tuleb mees, kes peidab ennast rahateenri siis teemaviite või nime taha. Ja tegelikult on ta Martin Korjus passis. Vabandust, kui ma ei lobisesin nüüd millegi välja praegu, Martin. Ei lobisenud, väga tore. Ole hea, sina ka oodatud siia lavale. Investeerimisblogija ja makromajanduse rahatarkuse jagaja siis Instagramis. Jõudsime me sellest Idoni ka korraks. Ei ole jõudnud veel, las ta siis praegu olla. Siis kohe sellel hetkel, kui see pihta hakkab. Ma ei tea, kui põhjalikult te jõudsite praegu seda esimest vestlust kuulata, mida Evelin rääkis, aga kui jõudsite, siis kui palju ise ära tundsite seda oma elust ka, millele Evelin nagu rõhus, sellele teadlikkusele ja väga täpsele kulude kontrollile, et sellest kõigest alustama peaks, Martin, sina? Ja kulude kontroll on siis, kui mina oma rahatarkuse teekonda ja investeerimisega alustasin, see oli ikkagi number 1 asi. Et ei saa kuidagi üle ega ümber, kui kulutad rohkem, kui sisse tuleb, mis õnneks minu puhul ei olnud, aga sa pead nägema, kuhu need kulud sul lähevad ka. Et tihti me teeme mingisuguseid kulutusi, me lõpuks ei teagi, kus see raha läks. Ja kui üle vaadata, siis leiab sealt väga palju selliseid asju, kuhu raha ei tohiks kuluda või peaks kuluma. No enamasti ta ju inimestel on väga konkreetne kategooria. Neil on isegi Excelis olemas selline tulp, selle pealkiri on kirjutatud ära. Ja, lihtsalt raha, mis kaob kuhugi ära, eks ju. Et mille jälgi hiljem on nagu väga raske endal ajada, küll pangakontol on tavaliselt see meeles. Jah, see raha kaobki tihti kuhugi ära, et ma võtan ühe Circle K kohvi sealt, siis lähen kuhugi sõpradega välja ja vaatan, et ma ei teagi, kas on nüüd kehva palk või kus see palk kadus kuhu keskel, et eelarve on ikkagi see ABC. 2 laupäeva, 2 hollikat, põmm, palk läinud. Võib olla nii küll, jah. Õnneks mitte minu puhul, aga... Sinu puhul mitte, mõned puhul on. Killu, kuidas sinuga on? No tead, ma hollikasse ei ole kunagi sattunud. Veel. Ei ole nii palju raha veel tulnud. Ei ole veel. Ja pean rahatreenerilt paar kursust võtma. aga minul paraku ei õnnestunud tervet seda ettekannet kuulda küll, aga siin lõpus kohe kõlas üks mõte, mis ma mõtlesin ise, et saan siin täna lauda käia, et tihti, kui me räägime et säästlik eluviis või pensionile mõtlemine, see ei kõla väga seksikalt, et see ei kõla nagu, et jaa, see on nüüd maailma kõige trendikam asi, seda ma tahan kindlasti teha, aga mis minu jaoks on atraktiivne ja kuidas ma arvan, et ka noored saaksid selle enda jaoks atraktiivseks teha, on see, et sa mõtled, mis on see sinu miks seal taga. Et jah, et nagu sa ütlesid ka, et eelarve ja kõik see praktiline on ülioluline, mina astuks veel sellest sammu tagasi ja läheks selle mõtteviisi juurde, et miks ma tahan üldse säästa, millist elustiili ma tahan elada, miks on mul oluline, et minu meelest, et see seksikas osa selle juures on see, et ma tulen iseendaga toime, et mul on vabadus osta see Circle K kohv, kui ma tahan, et mul on vabadus võib-olla minna reisile või toetada oma perekonda, mis iganes see kellegi jaoks on. Et minu arust see on ka üks oluline mõte. Kuulge teie kaks, te siin nagu nippa-nappa annate 2 peale 40 aastat nagu kokku. No tegelikult natuke rohkem, aga sinna kanti kuskile. Nagu kas see, mis te teete, on pensioniks valmistumine, mõeldes oma rahaasjade peale? Kas te mõtlete sellest nii? Või kuidas siis mõtlete, Killu? No kui ma 18 olin ja oma esimesele palgalisele töökohale läksin, siis ma kindlasti mõelnud, et jaa, nüüd ma hakkan pensioniks kõrvale panema, nüüd ma tean, et see maks läheb sealt maha, mis läheb kuskile sambasse. Küll aga tänasel päeval ma näen väga tugevalt, et jaa, see on asi, mille peale ma mõtlen ja eriti sellepärast, et mina olen vabakutseline, mis tähendab, et minu sissetulek sõltub tohutult palju sellest, kui palju ma ise töötan, milliseid võimalusi ma leian, missuguseid esinemiskutseid ma saan ja nii edasi. Ja see tähendab ka seda, et ma pean väga hoolikalt jälgima, et kui mul mõni kuu sissetulek võib-olla ongi 1000 eurot, mõni kuu võib-olla on 5000 eurot, et ma pean ise ette planeerima, kuhu miski raha siis läheb ja seejuures ka siis panema investeeringutesse raha, et mina tunnen, et minu pensioniplaan praegusel hetkel ei sõltu ainult riiklikust pensionist, aga sinna juurde tulevadki erinevad investeeringud. Kas sa räägid seda praegu nüüd selles saalis, kus meie keskmine vanus on ikkagi natukene üle 40, eks ju? Kas sa räägid nüüd sest et meie jaoks see pensioni peale mõtlemine on okei, või julged sa ikkagi rääkida endaealistele ka sellest, et sa valmistud pensioniks kartmata,
et sind arvatakse välja kui mingi nohkar, kellega on üliigav aega koos veeta. Kusjuures see on huvitav küsimus, sest kui ma praegu mõtlen ka sellele, et kui palju mul näiteks, ma ei tea, sõpradega on olnud vestluseid sellel teemal, et kuule, mis sa pensioniks teed, siis ega tegelikult ei ole. Et selles mõttes see ei ole miski, millest me räägime, et jaa, et Reede tuleb kohe, äkki peaks plaanima. on ju, jah, et pigem ma ei tea, meie vist räägimegi rohkem sellest nii-öelda rahatarkusest või investeerimisest, et ma tajun, et me vaatame võib-olla 10 või 20 aastat edasi, kus on see, et tahaks sellist maja või tahaks sinna reisile minna, tahaks võib-olla töölt selle ja selle pausi võtta, et me ei kasuta seda pensioni nime, ma arvan, nendes vestlustes. Ja kuidas sul on? Ja, täiesti nõus. Ma ise mõtlesin järgi, et ma alustasingi kõige esimene asi, mis investeerimisteekonnal oli, siis ma vaatasin oma pensioni üle. Vaatasime koos abikaasaga üle ja siis ma olin väga uhke, et 7 aastat tagasi mul oli sihuke madalate kuludega indeksfondi meenutav hea tootlusega fond. Kaasal oli palju kehvema tootlusega, mõtlesin, issand, kui hea valiku ma olen teinud. Mitte naise osas, aga fondi osas. Mõlemad olid väga head, aga nüüd tuleb see väike catch, et liikusin sealt edasi ja siis pärast tuli välja, et see oli loosi teel valitud mulle fond, et siis oli küll silmad olid häbi täis. Julgesid naisele öelda seda? Julgesin ja julge mees, et kehvad väljaütlemised tulid sealt, aga ma ütleks ka, et täpselt see, et mina ise mõtlen nii, et ma teen seda kõike oma tuleviku mina jaoks. Et ma panen praegu väikseid summasid, mis sinna lähevad. Kolmas sammas on mul enam-vähem iga kord täis 15% brutopalgast, aga teine sammas, sinna läheb ka natuke raha, aga jälle tuleb see liitintressi mõju, et sa paned natuke ja pika aja peale, mis pension ka on, pika horisondiga investeering, kasvab see ikkagi päris suureks summaks. Korraks pööran saali tähelepanu, see QR-kood on siin nüüd ees, saate enda jaoks lida lahti lapata ja kohe meie vestlusesse sekkuda ka. Aga kas siin ei ole, nagu proovin provotseerida teid natukene, et kas siin Killu ja Martin ei olegi see väike probleem ja vastuolu ka samal ajal, eks ju, sest et ma ei kujuta nagu päriselt ette, mõeldes tõesti 20-ndates, 30-ndates noorte inimeste peale, et arutataks väga nagu pensionist. Et see on täiesti selge ja justkui nagu ei peakski tegema. Aga teisipidi kusagil mulle tundub, et selles on ka see nagu riugas, miks ei teki seda rahatarkust, sest vastane see teine motiiv, eks ju, et miks ma sellega siis peaksin tegelema, ei ole nagu nii selge ja ei ole see perspektiiv nii mõistetav selles plaanis, et sa tahad ju lihtsalt miljonäriks saada oma investeerimisega ja loodad seda, aga ma elan siin tänases päev, millist näpud nad püsti peavad olema, niimoodi. Ma elan siin tänases päevas näpud püsti, eks ju, mul ongi see pidu, ma panengi sinna hollikasse, ongi äge ja kuu lõpus hädavaevu, aga jaksan ikkagi osta ka selle Circle K kohvi. Ehk ma ei keskendu siis nii-öelda sellele rikkaks saamisele, enese turvalise nagu ruumi loomisele, vaid nautimisele. Ja sealt nagu see võib-olla vähene valmisolek või siis valmisolek saada lihtsalt kiiresti rikkaks, et need asjad nagu omavahel ei toeta väga noorte teadlikkust. Kusjuures mina olen endas täheldanud väga palju seda dilemmat, et kus siis leida see tasakaal, et ühest küljest ma mingi peaks tulevikku panustama ja räägitakse raha kõrvale panemisest ja säästlikkusest ja investeeringutest ja samal on see, et 20-ndates peaksid elu nautima, peaksid minema reisile ja peaksid pidu panema, hollikasse minema näiteks, on ju, peaksid kuidagi, et siis sul on see energia, on ju, see vabadus, et seda kuidagi kasutada, et kus siis see tasakaal on? Et kui palju ma siis päriselt peaks elama hetkes ja kui palju ma päriselt peaks vaatama tulevikku. Ja mul on ühest küljest tunne, et siin ei olegi sellist ühte mudelit, mis kõigile sobib, et see ei ole see one size fits all. Et siin ongi see, et igaüks peab väga tugevalt ka endasse vaatama, et aga mis elu ma praegu päriselt tahan elada, mida ma olen valmis praegu võib-olla ohverdama või millest loobuma selleks, et mul tulevikus oleksid teistsugused võimalused. Ja mind on selles protsessis toetanud ka see, et ma ei räägigi sellest võib-olla tingimata kui pensionist, sest see tundub tõesti väga kaugel. Ja kui mina olen 26 ja kui ma praegu vaatan, et okei, et mu pension on seal ütleme 40 aasta pärast, aga ma tegelikult ei tea, milline pensioniiga tollel hetkel on või milline ütleme see riiklik pension üldse välja näeb, millele ma saan üldse tollel hetkel panustada, võttes arvesse seda, et meie eluiga tegelikult ka ju kogu aeg pikeneb. Et tõenäoliselt minul ei ole, et 65 pagin pillid kotti ja lähen, ma ei tea, kuhugi. Kellelgi ei ole peaaegu. Kellelgi ei ole, kuulsite? Seda ei tohi välja rääkida.
eks, et sellel ajal ikkagi tõenäoliselt ei ole ju kellelgi, et see süsteem nagu, mis on siiamaani meid hästi teeninud, tal läheb kogu aeg raskemaks. Aga Martin, kuidas sina sellele vaatad? ja see süsteem läheb aina raskemaks, et me kõik teame, et see sündimus aina väheneb. Neid töötavaid inimesi, kes meile hakkavad siis pensionit maksma, jääb aina vähemaks, et see on näha riigi poolt, riik tekitab meile uusi võimalusi, me saame panna rohkem teise sambasse, me saame kolmandasse sambasse tulumaksutagastusega koguda, et see tegelikult jääbki aina rohkem meie kanda, see jääbki üksikisiku kanda, seal ei ole mitte midagi teha, järsku niisugust sünnibuumi väga suure tõenäosusega ei tule, et see jääbki inimese enda kanda, aga noh, seal tekibki jah, 20-aastasel tekib see mõttekoht, et mis ma siis teen, et sõbrad kutsuvad õue või välja hollikasse, kuhu iganes ja siis teine variant, et no hoiaks raha kokku. Ma käin ise päris palju koolides rääkimas ja minu mõte on ikkagi see, et sa nüüd kõike endale ka ära ei saa keelata, et sa pead nautima, aga lihtsalt sa pead vaatama, et kus on see piir, kus läheb see nautimine, läheb kuidagi üle nautimiseks ja samas tuleviku peale üldse ei mõtle. Ongi, noor on hea olla, kohustusi ei ole, võtad oma seljakoti, kõik asjad on sees, lähed kuhu tahad, aga natuke peaks tulevikule mõtlema ka, et eelmine aasta, kui ma siin ruumis veel käisin, siis meil oli väike koosolek ka, kus tutvustati ühte uuringut, et Eesti on rahatarkuse poole pealt Euroopa tipus, aga see on siis teooria osa. Praktiline pool on meil ikkagi kehva, et me oleme kõik väga targad, aga praktikas ei kajastu väga tihti. Anni kuulaja, ma ei tea, kas siin saalis või ekraani taga, on küsinud väga-väga hea küsimuse, et see, mida sa kirjutasid, Killu, just hetk tagasi, et seda ebaselgust on ju väga palju, vaadates sinna 40 aasta tagusesse aega. Ja nii ongi, et nagu täiesti päevselge, et see maailm on üsna teistsugune, et kui mõelda lihtsalt tagasi, mulle aeg-ajalt meeldib see nagu mõttemäng, et võtta siit tagasi 50 aastat, on aasta 1900, mis ta siis on, 75, eks ju, 1975. Ma loodan, et siin on mõni veel, kes on 50, eks, ja. Siis teie sünniaega tagasi on sama palju, kui aastast 1975 astus aastasse 1925. Iga kord mul jookseb mingi väike soe judin selle peale. Aasta 1925 ma mõtlen, et kui paljudes kodudes oli elekter, kui paljudes kodudes oli siis võimalus ennast pesta voolava veega Eestis, et need on täiesti, et see muutus on ikkagi, ja see muutus toimub ka ettepoole vaadates 50 aastat sama palju. Ja nüüd tuleb siis Anni küsimus, et aga kuidas sa enda jaoks siis nii-öelda lood selle rahu, kuidas selle teadmatusega hakkama saada ja selle juures siis planeerida seda tulevikku, kui me saame aru, et see kõik on nii keeruline, konfliktid, kliimakriis, pandeemiad. Lahenda nüüd see küsimus ära. See on nii lihtne küsimus, mida lahendada umbes 2 lausega. Mis mind on võib-olla rahustanud palju selle juures on tegelikult see, et ma olen lihtsalt palju, väga suur küsimus, aga ühesõnaga ma olen palju mõelnud selle peale, et mis on siis see, mida mina saan kontrollida ja mis on see, mida mina tegelikult ei saa mõjutada. Ja ütleme nii, et me mitte keegi ei tea, mis saab 40 aasta pärast. Ma ei saa, ütleme nii, et see muretsemine või see hirm on alati tulevikus. Ehk siis, et ma alati kardan midagi, mis võib juhtuda, aga mis veel tegelikult ei ole reaalsus, mis veel ei ole päris, mida võib-olla isegi ei juhtu. Et ma tegelikult ei karda ju millegi pärast, mis praegu juba on nüüd kindel ja juhtumas. Ja see on mind palju toetanud, et ma ei saa sellega midagi teha. Ainus, mida ma saan kontrollida või mida ma saan muuta, on see, kuidas mina käitun selles olukorras. Ja mind rahustabki see, et kui ma tean, et selleks ajaks mul on mingisugunegi baas, et kui, nagu ma ei tea, kõik töökohad maailmast kaovad ära, AI võtab kõik asjad üle, absurdne meelevaldne näide, aga kui nii peaks juhtuma, et millele mina saan tagasi langeda? Kas mul on mingigi oma ressurss, mingi meelerahufond, mingid investeeringud, mis natukenegi mind toetavad selles protsessis? Ja me enne just seal Krimmitoas rääkisime, et ka lapsed ei ole ju tegelikult pensionisammas, on ju, et laste peale ei tasu ka loota, et ma nüüd teen mitu tükki neid valmis ja küll nad siis tulevikus hoolitsevad minu eest. Et iga inimene mingi ikkagi... lepingu võib ikkagi proovida sõlmida nendega. No jah, selles mõttes mu ema pidevalt ütleb, et kui kodus on mingeid töid teha, et eks ma selleks need lapsed saingi. Et ma ise saaks nad ära teha ja näidata neile, mis ma tegin. Just. Aga tõesti, et mind on jah rahustanud see, kui mul on mingigi kindel baas ja mida mina olen palju teinud. Ma olen üldse väga suur selline reflekteerija, eneseanalüüsija, ehk siis ma olengi mustvalgelt lihtsalt paberile kirjutanud, et
millist elu ma tahan elada ja ma sain ühel hetkel aru, et ma ei oska unistada numbrites, et ma ei oska panna kirja, et ma tahan nii palju raha, ma tahan nii palju tube oma tulevasse koju, ma tahan esineda nendes ja nendes kohtades, et ma ei oska niimoodi mõelda, aga ma unistan tunnetes, ehk siis kuidas ma tahan tunda ennast, mis tundega ma tahan hommikul üles ärgata, kuidas ma tekitan seda rahu või kohalolu, kuidas ma tahan perega koos ennast tunda ja ma olengi lihtsalt pannud kirja, mis asjad tekitavad minus neid tundeid, mis on need tunded, mida ma tahan kogeda, mis on see, mis on minu kontrolli all. Võib-olla see on selline esimene sihuke lihtne mõtteharjutus, mida saab jälle teha, et kuidagi tekitada enda seda momenti. Martin, kuidas sina endal seda momenti tekitad, nagu Killu just ette näitas? Ma tekitan endale seda momenti, et ma proovin ikkagi asju ette planeerida. Täpselt samamoodi nagu Killu ütles, et ei ole mõtet mõelda nendele probleemidele, mida sa ise mõjutada ei saa, et meil maailm on väga muutlik siin meie ümber, uudiseid hüppab siit ja sealt, meil on info üleküllus, kogu aeg tundub, et maailma liigub ühe sammu maailma lõpule lähemale, et me lihtsalt ei saa mitte midagi mõjutada. See on muidugi Maailmas on tõde, väga et palju liigubki kriise kogu olnud. aeg lähemale. Tõsi, see lihtsalt võib olla miljardi, võib-olla 5 miljardi aasta pärast, võib-olla 200 000 aasta pärast. Aga noh, et ta sinna poole liigub, et ka see on tõde, et me saame sellest ka mingit tuge äkki. Sinnapoole ta liigub, jah. Ma loodan, et ma pensionieas seda ära ei näe. Suure tõenäosusega ei näe. Jah, see on küll tõenäoline. Aga mina ikkagi valmistun ette, et meil on olemas siis teine sammas, mille sissemaksed saab tõsta ja ma ka tõstsin, 3. sammas ja siis kõige tähtsam osa on see 4. sammas, mis on mu enda varad, mu enda investeeringud, mu enda, kui tahan, ostan korteri, kui tahan, investeerin kuhugi maali. Mul valikuid on nii palju, kuidas siis tegelikult iseennast kindlustada tuleviku suhtes. Et see, et ma mõtlen nüüd, et ma ei pruugi pensioni elada, no usu mind, suure tõenäosusega elad. Et see on see põhiteema, mida alati räägitakse, et kui ma jälgijate hulgas ka räägime natuke pensionist, siis no mina küll pensionini ei ela. No mille pealt sa seda ütled? Et suure tõenäosusega kõik elavad pensionini ja minu arust puhas tõenäosuste mäng ja kui sa elad ja siis sul üldse peaaegu pensionit ei ole, varasi ei ole, no siis see elu on ikkagi kehva, et võtad pensionikalkulaatori välja ja vaatad, palju sa ainult näiteks esimese samba eest pensionit saaksid ja no see on kurb number, nagu me nägime, et see on alla miinimumpalga on kindlasti see, et niimoodi ära elada oma 30-40%-ga praegusest viimasest palgast väga raske. Okei, sa läksid ka nagu sellesse suuresse ja ma saan aru ka selles on omakorda mingi selline rahu, eks ju, et ma tegelen iseenda samm-sammult vaatamata kõigele iseenda tuleviku panustamisega, eks ju, et kas see on kindlustamine, noh, võime ka seda tugevamat sõna kasutada, aga panustamine, et see on see, mida ma saan teha ja mulle tundub lihtsalt, et see võib-olla see retsept ongi selles, et keskenduda asjadele, mida ma saan teha ja nad on eriti tõhusad just selles lühiajalises plaanis. Et ma teen ära selle ja selle võlu on see, et ma saan siis seda paigutada, et kas nii enda lähedale, aga võib-olla mingi kogukonna lähedale, perekonna lähedale, nendega seoses seda teha, et see võiks seda hingerahu nagu hoida. Aga vaatame nüüd teisipidi, vaatame nüüd investori hingerahu. Et noh, siin Martin ei ole praegu üldse küsimustki, ma ei tea sinu portfelli, ei tea seda, kuidas seal detailides on käinud, aga suures plaanis ma tean, mis seal on, et seal on ikkagi... Mul blogis on kirjas, jah. Ei, ma ei ole seda ka vaadanud, aga ma võin pakkuda, et ikkagi viimaste nädalate ja kuudega noh, ikkagi mingi 10-15% on tõenäoliselt miinust selles, mis on siis väärtpaberiturgudel. Kuidas sa nendes olukordades nagu seda teadlikkust ja rahu nagu hoiad, et mitte lasta sellel ka veel tekitada mingit lisastressi? Mina tavaliselt vaatan jälle ajalukku, et muidugi see ajaloo tootlus ei kajastu tavaliselt tuleviku tootlus, aga suure tõenäosusega, nagu me vaatame näiteks S&P 500, mis on keskmiselt väga head tootlust viimase 50 aastaga oli äkki mingi 13% keskmiselt tootlust toonud. Ja kui sa vaatad neid graafikuid, sa näed, et sa liigud korraks alla ja siis sa liigud uuesti üles, et ma tunnen, et ma olen ikkagi noor inimene, et mul on veel aega küll. See raha rahulikult istub seal, tavaliselt sihuke ajastamine või tõmblemine oma rahaga toob pigem suuremat miinust kui plussi ja lasengi lihtsalt sellel rahal tasakesi kasvada, et investeerin ikkagi seda aga kui sa näed järsku, et nüüd on 15% miinuses, no ma lähen trenni. Ikka pulss tõuseb. Ei tõuse, siis tõuseb pulss, kui ma trenni lähen või teen midagi lõbusat või lähen kinno või ei mõtle sellele lihtsalt. Kohe saad see, ühesõnaga, et iga kord, kui ma näen, ahah,
Martin läheb trenni, peab vaatama, mis Ja, seal ja. börsil on. Igaks juhuks pead Igaks juhuks kontrollima. peaks kohe Igaks juhuks kontrollima. peaks kontrollima. Okei, see oli praktiline nipp, nii, loodusvaatlus. Ja mina tahtsin kohe võib-olla öelda neile, kes päriselt vaatavad -15% punases, seal näitab äpikeses niimoodi ära ja tunnevad, et suur paanika tuleb. Minul tekib ka vahepeal, et mina tegin 4 aastat tagasi oma esimese investeeringu, mis oli 10 eurot, mis ma tõstsin oma kasvukontole. Ma tundsin, ma nüüd on investor, nüüd ma olen nagu tegija. Sa tõmbasid ide hääle madalamaks praegu. Ja, Ikkagi tõsine värk. no jaa, Investor tõsiselt, räägib. joo. ja sealt edasi ma olengi niimoodi pisikeste sammudega pidevalt sinna midagi pannud. Praegu mul on 5-kohaline investeerimisportfell ja ma olen selles mõttes passiivne investor, kui niimoodi võib öelda, et mina ei jälgi väga aktiivselt turge, ma ei jälgi pidevalt rahablogisid, ma tean, et on teised, kes seda teevad minu eest ja minus tekitab see ka rahutunnet, et ma ei lähegi igapäevaselt seda vaatama või iganädalaselt seda vaatama ja ma tean, et mõnes osas mõne jaoks on vastuoluline teie, et sa pead oma rahaasjadel ikkagi silma peal hoidma, aga ma olen aru saanud, et minu südame rahu huvides vahel kõige targem asi, mis ma saan teha, on need numbrid lihtsalt natukeseks jätta sinna. Et tõesti, kui tekibki see -15 või ühel hetkel ma nägin, mu kasvukonto oli -60 ja siis ma mõtlesin küll, et no okei, ma pean hakkama midagi muutma, äkki ma hakkan asju müüma, kes ma sain aru sõpradelt, kes ütlesid jälle, et kui sa praegu müüd, siis sul on nagu väga tugev ongi lage kahjum juba plats, eks ju. niikuinii on ju, ja et las ta olla seal selles mõttes, kui sa oled sellest rahast ilma jäänud, sa oled juba niikuinii ilma jäänud, las ta olla ja nüüd ta on väga kenasti kasvanud, vaikselt panen sinna kogu aeg juurde püsimaksena, et ma ei peaks jälle nagu liiga palju mõtlema selle peale. Praegu mu kasvukonto kenasti +70%. Ja see tekitab minus väga hea tunde, on ju. Aga jah, ta kõigub selles mõttes ikkagi. Ja ma tahtsin sellest kõikumist rääkida, et tihti, kui siuksed kõikumised on, siis mulle kirjutatakse, et kas see mu pensionifond kukkus mingisugune 7000 eurot, mida ma nüüd teen ja ma tavaliselt kirjutan vastu, et see, et kui sa nüüd iga päev või iga nädal seda oma pensionikontot vaatad, see tavaliselt tootlust juurde ei too. Võib-olla kulutab ainult närvirakke, et Aga tekib tunne, ma olen panustanud. ma panustan, olen jah, panustanud, ma jälgin olen oma läinud higiseks investeeringuid. vahepeal ja just. Mida rahulikumalt sa lased sellel olla, kui sul on madalate tasudega indeksfond, võib-olla su riskitasemele vastav, siis see on väga okei. Lase lihtsalt olla, kui ta on eelmised 20 aastat stabiilset tootlust näidanud, lihtsalt lase olla, ära vaata kogu aeg, puhka, räägi tuttavatega, jaluta värskes õhus, ilusad ilmad, päike on väljas. Tee midagi Elu läheb segast, edasi. loe raamatut Jaa, näiteks, eks. see on päris hullu. Päris hullu võib panna. Gert küsib, Gert Jõgiste, aitäh sulle küsimuse eest. Mida soovitaksite tudengieas noortele pensionipõlve nagu planeerimisel? Et jah, nüüd siin Killu näitest ka, et 10 hakkame pihta, eks ju, väikestest summadest, aga kui sa oled tudengieas ja tahad teha mingeid liigutusi, et kuidas sellele läheneda tervikul? Ma arvan, et tudengieas võikski esimese asjana vaadata ikkagi oma pensionifond üle, mis sul see teise samba pensionifond on. Kui sa käid nüüd kooli kõrvalt tööl ka, siis väga kerge oleks alustada näiteks 3. sambas kogumisega. Ja sealt siis on juba meil, saab ka alustada 4. sambaga ehk siis enda investeeringutega. Meil on ju hästi palju erinevaid variante loodud, et sa saad juba teha mingisuguseid mikroinvesteeringuid, saad panna nii igasugustesse fondidesse, et mina sealt alustaksingi. Väiksed summad lõpuks teevad selle suure summa kokku. Aga kuidas selle 3. ja 4. samba vahel nagu valida? Selles mõttes, et lõppude lõpuks on jah, kuskil see 3. samba piir, aga samas tegelikult ikkagi ei ole. Et seal ei ole ju küsimus selles, et kui palju sulle riik tulumaksuna tagastab või ei tagasta, eks. Aga 4. sammas on ikkagi nagu täiesti selle kõrval, et mis hetkel siis võiks otsustada, et ma teen 4. samba oma 3. samba kõrvale? Ma arvan, et see on jälle tunnetuse ja tuleviku mõtete siuke koht, et kus sa pead läbi kaaluma, et mis sul tulevikus mõttes on, et kas ma plaanin raha näiteks koguda korteri sissemaksuks või tahan endale autot osta või tahangi juba lihtsalt koguda tulevikuks. Et see on ju see 15% või kuni 6000 eurot, mis aastas saad panna, millelt sa saad tulumaksu tagasi 3. samba puhul, et sellest ei ole mõtet üle küll minna, sest muidu sa lihtsalt see maksusoodustus sulle enam ei kehti. Et täitsa vabalt mina jagaksin need 2 vahel ära, pool läheks 3. pool siis nii-öelda 4. aga ilmselgelt fondid, et ma seal ei hakkaks siukest fondihalduri tööd tegema, kus ise kohe algus aktsiaid hakkaks valima või mingisuguseid hullumeelseid investeeringuid. Või maale kohe vaataks, et päris odav, et ostan selle. Jah, kellegi maamaja ostaks ära ja hakkaks kohe, et ma arvan, et see ei ole mõistlik jah. Et samm-sammult liigud,
ja mida kindlamad investeeringud on, seda rahulikumalt saad kasvatada, teadmised kasvavad, hiljem on lihtsalt tulevikus palju kergem ka riskantsemaid asju teha. Mina võib-olla lisaks enda poolt veel juurde, mis tegelikult käis ka eelmisest ettekandest siin lõpus kenasti läbi, seesama meelerahufond. Et sina tõid kohe selle näite, et kui sa käid kooli kõrvalt tööle, paraku meil on, paraku tegelikult tudengi päris töö võiks olla õppimine, on ju. Et meil on ka neid, kes siis õpivad täiskohaga, kellel ei ole kõrvalt suurt sissetulekut, võib-olla neil pole üldse sissetulekut. Oota, ma korraks teen, aga kas nii-öelda keskendumine näiteks õppimisele, et kui ma mõtlen, et okei, praegu raskemad ajad, ma ei lähe tööle, et kas keskendumine õppimisele on ka tulevikuks investeerimise nagu võte sinu käsitluses? Mina olen väga hariduse usku ja ma väga arvan, et sellest võib olla tulevikuks väga palju kasu selles mõttes, et kui sa ütlemegi, lähed ülikooli ja teed kõike niimoodi puusalt, on ju, et nii palju, et nagu läbi saan kõigest, on ju, et siis mul vahel tekib küsimus, et aga miks sa seal oled, aga samal ajal ma saan aru, et mõnel on. Paberi saab pärast. Paberi saab jah, jah, saab. Selles mõttes jälle, see on nii personaalne valik ju lõpuks igaühele ja ma tean, et paljudel on ka see koht, kus neil ei olegi valikut, nad peavad minema tööle, sest muidu sa lihtsalt ei ela ära samal ajal, et sul ei ole võib-olla sellist pere, kes saaks sind kõrvalt toetada või mingeid enda sääste, mille peale tagasi langeda, võib-olla sa ei ole kunagi pärandit saanud kelleltki, on ju. Ja sellisel juhul võib-olla kui sul, ütleme, ei ole sissetulekut või on väga väike sissetulek, tundub, et kui ma ei saa hakata investeerima kohe, et mina ikkagi ütleks, et see meelerahufond ka, et ka nendeks hetkedeks, kui sul mõni kuu jääbki see 10 eurot puudu, et sa ei saagi osta endale seda pastat või süüa või mis iganes on, et hakka kas või mingi väikeste summade kaudu tekitama seda meelerahufondi, et sul tulevikus oleks natukenegi rohkem seda kindlustunnet ja siin me ei räägi pikast tulevikust, mis on pension, aga me räägime juba ka sellest lühiajalisest kindlustundest. Martin, kas meelerahufondi, tuleme kohe sinna juurde tagasi, meelerahufondi võib panna ka, täna on ikkagi ju hästi paindlikud äpid ja süsteemid olemas, et kas meelerahufondi võib hoida aktsiates või kuskil mingites fondivõlakirjades? Mina seda pigem ei teeks. Kõik Sa oleneb saad jälle, kohe ju välja võtta, vaatad, et oi, nüüd läheb vaja, nüüd on vaja meelt rahustada ja selle meelerahuraha kasutada, et siis võtadki välja, müüd sealt maha ja tuled tagasi. Ei, et mina seda pigem ei teeks. Võib-olla meil on selliseid võimalusi on, kus tuleb mingisugune 2% intressi tiksub tasakesi juurde ja see on väga likviidne, võtad, läinud. Aga me oleme võlakirjaturgudel ka näinud, kuidas ikkagi see tootlus võib, ma panen mingisse võlakirjafondi, see tootlus võib nagu tõusta, on ju, aga mu võlakirja väärtus ikkagi langeb, on ju, et kui ma tahan seda raha, võtan välja kuskilt poole pealt, ma saan ikkagi vähem raha kätte, et läheb pesumasin katki, sorry, lihtsalt võib-olla ei pruugi seda raha välja tulla, et uut pesumasinat osta, on ju, käin siis naabri juures pesu pesemas või viin kuhugi keemilisse või pesumajja, et elus juhtub päris palju asju, on vaja mingisugust suuremat hambaravi, autot remontida, tervisega juhtub midagi, et see meelerahufond on tõesti see number 1 asi, mis peaks olema. olema. Seda ei tohiks ikkagi panna sinna samasse börsi ootama. Mina kindlasti ei paneks jah, aga kõik on erinevad, mina ei paneks ja suurem osa ka ei paneks. Killu. Ja võib-olla lisan lihtsalt sellele meelerahufondile veel juurde, et minu arust ma mäletan asi, mida mina tegin, kui ma sain 22, kuna mul ikkagi see kogu rahamaailm natuke tekitas sellist ärevust, et see on kuidagi võõras ja natuke keeruline ja räägitakse mingi fondid ja võlakirjad, ma täpselt võib-olla ei tea, mis see tähendab igal hetkel ja mina otsustasin, et ma tahan selle rahaasja teha enda jaoks kuidagi natukene nauditavamaks või lõbusamaks ja mina tegingi niimoodi, et kui mul muidu oli üks arvelduskonto, siis ma jagasin selle kõigepealt mitmeks osaks, ehk siis ma jagasin, et siin on minu säästukonto, siin on minu investeerimiskonto, siin on minu üürikonto ja ma panin neile sellised lõbusad nimed, näiteks minu meelerahufondi nimi oli Ajaks, kui tuhhi pole. Ehk siis see oli see konto, mis on selleks ajaks, kui mul mujalt lihtsalt midagi ei ole. Kui muu tuhh on igalt poolt nagu ära kulutatud, siis on siin tuhh olemas vähemalt. Just, jaa. Minu investeerimiskonto nimi oli minu rikkaks saamise konto, et jälle niimoodi mõjutada ennast kohe, on ju. Ja seal oli veel igasuguseid sellised huvitavaid, oli seal minu säästukontot, siis kui ma kogusin mingi konkreetse asja jaoks, ma nimetasin siis vastavalt sellele, mis minu mingi eesmärk oli, et oli see siis. Konkreetne reisikonto, eks? Just. Et ka see on jälle sihuke võib-olla väga lihtne asi, mida saab enda jaoks teha, et kuidagi teha natukene lõbusamaks see protsess, kui alguses on väga hirmutav näiteks. Kuidas sa fonde nimetasid selle skeemi järgi ise? Et ma seal kohe väga hea küsimus, ma tulen selle juurde tagasi. Rahamasinad. Okei, me peame varsti hakkama lõpetama, kahju, aeg läheb väga kiiresti, aga andke mingi selline soovitus, mingi selline nagu viimase aja nagu taipamine või märkamine või miski, mida te olete lugenud, kuulnud, näinud
ja mis teile on tundunud lihtsalt, et nagu väga tore idee, et võib-olla see aeg on minu jaoks nagu möödas, et võib-olla mina ei saa seda kasutada, sest et ma olengi jõudnud juba nende kohtadeni ja mul ei pea olema enam kontodel sõbralikud nimed, et nad tunduksid mulle toredad, eks ju, ja meelitavad, aga keegi, kes täna on kusagil alguses, võiks seda mõtet nagu teades või mõtet mõeldes saada sellele teekonnale lihtsamalt. Mis see viimaste aegade selline tore avastus on olnud? ma ütleks, et aeg on, see on juba varem avastus, aga aeg on investori parim sõber. Et kui sa ei ole veel alustanud, siis kui sa eile ei alustanud, siis täna on kõige parem aeg. Et seda me näeme ükskõik millise investeerimiskalkulaatori pealt ka. Ma just huvi pärast lõin sisse ennem tulekut, et kui ma panen 450 eurot, 20 aastat panen sisse 9% tootlusega, mul on nipet-näpet sihuke 300 000, aga kui ma kogun sama summa, iga kuu panen sisse 450, 40 aastat, mul on lõpuks üle 2 miljoni. Et see on sihuke väike asi, aga ajaga lihtsalt need summad tänu liitintressile väga kiiresti tõusevad. Ja samamoodi, et mida rohkem asju teed automaatsemaks, seda kergem sul on. Pane püsimaksed, palk tuleb, tõsta see kohe ümber. Et mida rohkem neid automaatseid asju on, mille peale sa mõtlema ei pea, seda kergem on sul seda raha koguda. Aeg on sinu kõige parem sõber. See on väga tore mõte. Aitäh selle eest, Killu. Ja mina lisaks juurde, et kogukond on ikkagi väga olulise tähtsusega või väga ilus asi minu arust, millele mõelda. Et on see siis mõni Facebooki grupp, millega sa liitud, on see mõni võib-olla, ma ei tea, investeerimisklubi, millega sa liitud, kus on teised inimesed, kes tegelevad samade asjadega, mõtlevad samade asjade peale, et sa saad ennast nii-öelda ümbritseda selle mulliga, kus on see rahatarkus ja mitte ainult jälle see teooria, aga just inimesed, kes teevad ka praktilisi samme, on see mingi masterclass, on see ma tean, et Ilona täna esineb, kellel on see Pre-Rich klubi, on ju, et leiad endale mingisuguse sellise oma pundi, kes siis tahavad nagu tegeleda sama asjaga. Milleks seda vaja on? No ma arvan isiklikult, et esiteks see aitab palju paremini joonel hoida, et siis, kui teil ongi mingisugused, ütleme, iganädalased, igakuised vestlused või keegi küsib, sul on palju parem ülevaade sellest, kui keegi võib-olla saadab mingi uudise, et kas te nägite, mis selle mingi fondiga juhtus või et kuule, et te nägite, et teisest sambast saab nüüd hakata raha välja võtma, no mis iganes, on ju. Et siis sa oled selles nii-öelda infomullis ka veel ja kolmandaks on see, et sul on alati koht, kust küsida. Et muidu ongi see, et sa võib-olla üksinda istud, loed seda rahatreeneri blogi, seal võib-olla täpselt aru ei saa, mis sõnu ta kasutab, mõni asi tundub loogiline, mõni asi mitte, et siis sul on kelle käest küsida. Mulle tundub, Martinile tegelikult meeldib see, et sa loed seda rahatreeneri blogi, et see on, ta on ise ka seltskond juba natukene. Ja avasin selle ausalt öeldes esimest korda, kui kuulsin, et me koos istume siin. Ai, praegu said niimoodi. Vaata, sa ka ütlesid enne ausalt, et ma mõtlesin, ma ütlen ka. Ei, oleme ausalt, ega ei saa siin. Ei, mitu pead on ikka mitu pead, ma olen täiesti nõus, et sa pead kellegiga mingid mõtteid läbi põrgatama, et sinu mõtted võib olla mingisugustest investeeringutest või tulevikust ja mõtlen, et paneks sinna aktsiasse ja siis sa põrgatad mingi grupiga läbi ja vaata, et kuule, üldse ei ole head mõtet, et sa ei jõua kogu selles info väljas, eriti investeerimisalas olla. Maailm muutub lihtsalt liiga kiiresti. Ja mulle tundub, et seal on veel mingi see aspekt, eks ju, et kuna see kõik käib üles-alla ja see on selle asja olemus, eks ju, et ajad vahelduvad ja pikk aeg on see, mis on su sõber, siis on kõige ebatervislikum lasta enda külge see mõte, et ai, kui loll ma olin, et ma sinna seda raha panin. Miks ma seda tegin? Ma oleks pidanud parem nagu tõmbama, ma ei tea, telole hoopis uue mingi äpi, rahulikult nautima seda ja nüüd panin raha lihtsalt sinna huugama. Et siis sa näed, et see juhtub kõigiga, et see käibki nii ja sa saad nagu selle sees kuidagi nagu lihtsamalt olles hakkama. Ja saad vahepeal minna jonnima, vahepeal saad minna rõõmustama, vahepeal saad minna ütlema, et ongi, mul on ahastus praegu, palun aidake mind, et sul on see koht. Nii, mis teie järgmine tegu nii-öelda oma rahaasjadega seoses on? Täna on siin 10.40, 12. märts. Mis teie rutiinis on see, mis te nüüd tõenäoliselt järgmisena oma tuleviku peale mõeldes igal juhul tõenäoliselt teete? Mina proovin tõsta oma investeeringuid ja sissetulekuid, et see on ka väga tähtis. Kuidas sa seda nüüd konkreetselt niimoodi siin 12. märts teed? Mul on tavaliselt on mingisugune siuke kerge karjääriplaan on paigas. Sa lähed tööd otsima? Ei, ma täitsa käin tööl, õnneks. Aga lähed palka juurde küsima, mis see konkreetne tegu on järgmine? Konkreetne tegu olekski see, et ma panen veel täpsemalt selle plaani paika ja tõesti palka juurde küsimine on ka selle aasta plaanides mul sees. Tööandja kuulsid praegu, jah, ta tuleb, pane valmis ennast. Väga hea. Ja kui sina tööd otsima ei lähe, siis minu väga praktiline nii-öelda plaan praegu on just otsida neid nii-öelda lisasissetulekuallikaid, nagu ma enne mainisin, ma olen vabakutseline, mis
tähendab, et mul ei ole ühte kindlat numbrit, mis mul iga kuu pangakontole laekub, aga erinevad koostööd, erinevad koolitused, iseenda korraldatud üritused, et järjepidevalt neid teen ja praegu on just sihuke uus planeerimisfaas võib-olla. Jõudu tööle. Soovin, et need asjad läheksid teil hästi, mis te planeerinud olete. Killu Kolsar, Martin Korjus olid täna hommikul siin teie ees. Aitäh!